Algunos le dicen el capitán, otros el flaco. Hay quienes le dicen el DJ. Inclusive algunos le dicen el avión. Es un avión, pero no importa cuántos nombres haya para él, nosotros le seguiremos diciendo el Civic, el más avanzado tecnológicamente Civic solo de Honda. Soy Buddy. Telemundo presenta el regreso a nuestra pantalla de Sandra Echeverría. Cayó del cielo como un ángel. Al lado de Ana Layevska, Gonzalo García Vivanco, Marisa Bustamante, Cami, Gabriel ese perro que ve. Casio Blanco, Mercedes Molto y la revelación de talentosos actores, juntos en una novela donde la realidad supera a la ficción. En esta historia serás testigo de cómo esta pareja, con una tierna mirada, se entregan al amor y al más apasionado romance. Porque cuando se ama intensamente, Cuando te vi, me enamoré. y crees que el amor te va a durar para siempre, Lo nuestro es un secreto maravilloso. en un segundo todo puede cambiar. Uno. Prepárate para vivir una experiencia nunca antes vista en Relaciones Peligrosas. Gran estreno esta noche, 10/9 Centro, por Telemundo. En el mundo clandestino de Nueva York. Llegó Mayo. ¿Cómo lo coge y lo